Яланхиллех Ҫӗнӗ ҫул умӗн республикӑри пур шкулта та, ача сачӗсенче те, культура керменӗсенче те уяв каҫӗсем иртеҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче республика Пуҫлӑхӗн елки ҫуталса кайрӗ. Уява Чӑваш Енри чи пултаруллӑ ачасем пуҫтарӑннӑ. Вӗсене саламлама Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен уява пӗтӗмпе 700 ытла ача пуҫтарӑнчӗ. Чи малтанах вӗсем чӑрӑш тавра утса юрӑсем шантарчӗҫ, ташларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул Хӗл Мучипе Юрпикесӗр иртмест. Вӗсемпе пӗрле Михаил Игнатьев ачасене ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламларӗ. Мучипе Снегурочкӑна курсассӑн илтӗнмест. Аллисе ҫупапре. Саламсем хыҫҫӑн шӑпӑрлансене оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем хатӗрленӗ Али Баба спектакль кӑтартрӗҫ. Ҫакнашкал Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем республикӑра татах та пулӗҫ. Унта 2000 ытла ача хутшӑнӗ. Вӗсен йышӗнче спортра, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ шӑпӑрлансем, конкурс-ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем пулӗҫ. Паянхи уяв питӗ пысӑк, пӗлтерӗшлӗ пуриншӗн те, уйрӑмах ачасемшӗн. Вӗсем ҫулталӑк хушши ҫак уява кӗтеҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсен Хӗл Мучине, Юрпикине курас килет. Ҫавӑнпа та ҫак уяв, ман шутпа, кашни ачашӑн пурнӑҫра асра юлмалли пек туйӑнать. Паянхи уяв кунпах вӗҫленмерӗ. Кунта килнисене пурне те пылак Ҫӗнӗ ҫул парнине тата республика Пуҫлӑхӗн саламлӑ ҫырӑвне пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.